Rarau mai anō e ngā iwi. Hei huataki i ngā kohinga kōrero hākinakina, kua tohua e Jamie Joseph te kapa Ōpango Māori mō tā rātou tukinga tuatahi i Ingarangi, arā ki ngā taika o Leicester. Kai a Tāmati Tiananga ngā whakamahuki o te wā. Tāmati, tēnā rā koe. Piripi he tou hou ki te kapa, ha, 10 ngā kaitākaro he waewae tapu ki te tira, a, otirā tokotoru he whetū maiangi, he tētē kura mō āpōpō. Wellington, Wellington. Ko Charlie Ngātai Te Hau, tipua o ngēnei rā. It feels like I've been around for uh, years, years now. Um, had a couple of seasons with uh, Super Rugby um, at the Hurricanes and um, learnt a lot over those 2 years. I whānau mai a Ngātai i Te Tai Rāwhiti, he pouwānga nō te kapa Lions o Te Whanganui-ā-Tara, Hurricanes hoki. Ā, hei te tau e tū mai nei, ko ia te toki pokapū a te kapa Chiefs. I guess we play open style of rugby, throw the ball around, um, that's how we get into the games and oh, that's how we always bring, uh, brought up to play rugby is uh, enjoy it and just uh, running around non-stop and yeah, scoring tries. He kaitākaro a Ngātai rāua ko Frey Wilson i te kapa Hurricanes, koia te poutoko o te wā i te kapa o Pango Māori. You just got to go with the right attitude into the game and um, try and stop them from actually playing their game that they're used to. So I think, yeah, we just sort of match them and even better. Like, yeah, just pretty much blow them off the park so they don't have that chance to play their normal and natural game. Nō te tau 2009 i whai urunga atu a Wilson ki te kapa rangatahi i Wikitōria i Te Ipu o te Ao IRB. I tēnei tau ko ia tētahi i waimarie i whai tūranga ki te kapa nei. Yeah, nah, there's a bit of nerves in there and I think once you actually get out there, that's when they sort of start to go because you sort of get that first touch of the ball and you actually start playing your game. So, yeah, it'll be a big nervous at the start, but I'm sure the nerves will be gone by the time I touch the ball. So. Ko Elliot Dixon anō tētahi o ngā tauhou ki te tira, he toki e tākaro ana i Te Waipounamu. My moko is, it's got my Ngāpuhi heritage on there, it's got my hammerhead shark, it's got my grandfather and great-grandfather, my moana, my piwakawaka, my maunga and stuff like that. Nō te tau 2010 ka tākaro a ia i tōna tukinga tuatahi i te ipu ITM o Southland, ko ia te nama 8 matua o te kapa. I'm pretty excited to be over here. It's the first time I've been in UK and I suppose been on an international stage, playing for my whakapapa, playing for everyone back home, and yeah, I'm just pretty happy. A kāti e whai ake nei te kapa i tohua e kaiako Jamie Joseph mō te tukinga ki te kapa Leicester Tigers. Ki ngā poumua nō te kapa Highlanders te kaiwhītiki a Jared Hoeata rāua ko Jason Eaton nō te tira Hurricanes. Being the tight head lock, that's one of them, just to back up the front rowers and what they're saying, and then if the line out I've been in charge of attack and then a couple of the other boys doing defence, so no, it's good to get that leadership and be able to lead like that. A tāpiri atu ko Ben May o Ngāti Maniapoto hei poumua rāua ko Ben Awhiaki, ko Hikawere Elliott hei wai tīkape. Yeah, Leicester pride themselves on their scrum. They get penalties from scrum. I think we've done a bit of analysis. They've had 50 scrums and won 39 of them, and a lot of them penalties. Ko Tim Bateman hei nama 12, ā, i tika tā mātou i whakapaetia ko Charlie Ngātai tana hoa pou waenga. I played right through to ITM Cup with Frey at 9, I was playing at 10, played with Charlie in the midfield, and played with Drazer with the Hurricanes at the backs. Ā, nei anō hoki ngā kaitākaro kei te paihihiri. A kāore te kaitākaro a Thomas Waldrom o te karapu Leicester Tigers i te tākaro, a kei te taha kē ia o te kapa i ngā rangi e whakarite ana rātou mō tērā o ngā tukinga nui whakaharahara ki te kapa Ahitereiria, ki te taiwhanga Twickenham, hei ēnei rangi okioki piripi.